Aha, iyi ni Kiana TV show. Tugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye hirya no hino ku isi ndetse na hano mu Rwanda. Rero aya masaha murabizi hamaze iminsi havugwa ibintu ndetse leta y'u Rwanda yatangaje ko ari abantu batangaza ibihuha bavuga ku buzima bw'umukuru w'igihugu. Rero guverinoma y'u Rwanda yagize ibintu itangaza nyuma y'ibihuha bimaze iminsi biri kuvugwa. Rero hano hari ikinyamakuru cyabyanditseho nagira ngo dusome. Yanditse avuga ngo umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda yatangaje ko Perezida Paul Kagame ari mu kiruhuko nyuma y'amakuru yakwirakwijwe n'abatavuga rumwe na leta ko arembye. Ku mbuga nkoranyambaga hari hakwiye itangazo ryitiriwe igisirikare cy'u Rwanda rivuga ko Perezida Paul Kagame arwaye. Igisirikare cy'u Rwanda ryamaganye iri tangazo kivuga ko ari fake news. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Madame Yolande Makoro yabwiye bagenzi bacu bo muri Tarifa ishami ry'icyongereza ko Perezida Paul Kagame ari mu kiruhuko bisanzwe. Yasabye abaturarwanda kwima amatwi ibihuha bidafite ishingiro. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda yabwiye Tarifa ati rwose ntimutwarwe n'amakuru ari gukwirakwizwa n'abanzi, nta gihari cyo kwikanga cyangwa giteye impungenge. Yolande Makoro avuga ko ari ibintu bisanzwe kuba Perezida Paul Kagame amaze iminsi atagaragara mu maso ya rubanda rwose kubera ko amaze igihe afite ibikorwa byinshi bimureba, haba iby'imbere mu gihugu ndetse n'ibyo ku rwego mpuzamahanga. Umwe mu bantu ba hafi mu muryango wa Perezida Paul Kagame yabwiye Tarifa ati ni umuntu nk'abandi. Perezida Paul Kagame afata umwanya akaruhuka, nta kintu kidasanzwe cyangwa giteye impungenge. Yakomeje avuga ko Perezida Paul Kagame ameze neza, yafashe ikiruhuko gisanzwe. Rero murabizi nyine aya ni amakuru yagiye avugwa mu bihe bitandukanye, ariko nyine murabizi buriya mu Rwanda turi smart, ntabwo tujya dupfa gusubiza ako kanya. Byagiye bivugwa umunsi wa mbere, uwa kabiri tukikomereza ibikorwa, ariko kuri uyu munsi babonye ko nyuma y'uko ryasohotse muri iri joro ryatambutse, ko muri iri joro ryo kuwa 23 ko RDF yasohoye itangazo nyine rivuga ko ubuzima bwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda butameze neza. Ariko muri icyo gitondo nyine RDF yahise inyomoza iryo tangazo, ndetse urumva n'umuvugizi wa leta yahise avuga ko ubuzima bwa Perezida nta kintu butwaye, nta kintu abaye, ahubwo ko ari mu kiruhuko. So rero Imana ikomeze kurinda Perezida w'igihugu cyacu cy'u Rwanda, ndetse n'abantu bari bemeye ayo makuru bumve ko ameze neza nta kibazo. Murakoze cyane kubana natwe.